ชน ศรัทธาญาติโยมมาดูการจุดเทียนชัยก่อนจะทำวัตร ญาติธรรม แล้วก็ทั่วโลกเนาะ มีเอสปัญญอน ฝรั่งเศส เกาหลี จีน นี่คือเอสปัญญอน นี่ Hola. Hola, ¿qué tal? Hola, hola. ทักทายหน่อย Hola, hola. Hola, hola. Hola. Hola, hola. Buena suerte. Buena suerte. Buena salud. ท่านจะเริ่มกี่โมงครับท่าน ไกด์ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา โอ้โห หลวงพ่อมาแล้ว Can you just move away from Please. เจ้าอาวาสมาแล้ว เจ้าอาวาสมาแล้ว You need to, yeah, move away. Yeah. Excuse me, sir. Move that way, please. Yeah. เดี๋ยวหลวงพ่อจะนั่งกราบ เรายืนนี่ไม่ได้นะ หลวงพ่อจะนั่งกราบ เรายืนนี่ไม่ได้ หลวงพ่อจะนั่งกราบ ยืนนี่ไม่ได้นะ ยืนตรงนู้น เราไม่เห็น ไปมุมนู้น ไปมุมนู้น เราไม่เห็นเลย Move this way. Yeah. ฝนก็ตก ฝนก็ตก มาแล้วสุริยันคำปา สุริยันคำปาดูพี่ปานดีๆ โอเค อันนี้ได้แล้วเนาะ เรานี่พระมายืนตรงนั้นอยู่แล้วฮะ เดี๋ยวพระไปยืน เดี๋ยวพระยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ตรงกลาง ใช่ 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 พี่ต้องแอบตรงนู้นแหละ เหรอ เดี๋ยวพระยืนตรงนี้ Because of the rain, yeah, just move this way. นู่น Okay. All right. And then we can move this way. Wait until จุดไหนอะกะ ฝนตกหรือเปล่า จะได้กะ เอามา มา All right. We'll start now. Sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo, maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ, etassa ānubhāvena sabbadukkhā uppādavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu no. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramathaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. paññā vā, asmiṃ eva candimā iva thārāyaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi, mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saggasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā svāhā. ขอให้ท่านทั้งหลายโชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการ สาธุ sukhāya. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro, buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Yā vācā yā cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ mayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Adhiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Pattipattidānāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhāvināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇasaraṇā eka lokantare vā bhummā bhummā ca devā nāggahanappayyāvatā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggasamaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā dakkhito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sampayuttāñāṇapaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu dasesu cakkavāḷesu yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Dasettha parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitaṃ khemamakāsamethamānasmiṃ kheme tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varaññū varado varaharo anuttaro dhammavaraṃ ade desayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avinuddissantā, nibbanti dhīrā yathāyaṃpadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Saññamena damena ca niddhisu nihito hoti. Iti yā purisasāvaketi yamhi ca saṅghe ca puggale athitisu vā mātali pitali vā adho cetamhi bhātali eso niddhisu nihito anugāmiyo pahāya gamanīyesu etaṃ atthāya gacchanti asaddharaṇā yesaṃ aturataro niddhikāyirātha dhīro puññāni yo niddhi anugāmiko esā devamanussānaṃ sabbakammaṭṭhāto niddhi yaṃ yaṃ devā nipajjanti sabbametaena labhati. Suvaṇṇatā susaratā susaṇṭhānā surūpatā adhipaccaṃ parivāro sabbametena labhati. Pasesarasaṃ isariyaṃ cakkavatti sukhaṃ piyaṃ devadattaṃpi sippesu sabbametena labhati. Mānusikā ca sampatti devaloke ca yā ratthi nibbānasapatti sabbametena labhati. Mittasampattamāgamma yoniso payujjato vijjāvimutti vasībhāvo sabbametena paṭisambhidā vimokkha ca yā ca sāvakapāramī paccekakoṭibuddhabhūmi sabbametena labhati. Evaṃ mahattikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Peti vāsaṃ patiṭṭhāyito sīlavantetta bhojetvā saññate brahmacārino. Ye tattha devatā āsuṃ tāsaṃ dakkhiṇamādise sitā pūjayanti mānitā mānayanti naṃ naṃ anukampati. Mātā puttaṃ va orasaṃ devatānukampito poso sadā bhadrāni passati. Sabbaññā vadaññū vītamaccharā kālena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu tādisu vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā. Te tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karoti vā tena nasi dati āpatti vā na citto yattha dinnaṃ mahapphalaṃ puññāni paralokassampatti hitā honti pāṇinanti. Manussānaṃ Maṅgalattayabhāsitaṃ tassa tassānubhāvena hontu rājagūre sukhaṃ. Ye ye ārakkhakā devā tattha tattha adhivāsino iminā dhammadānena sabbehi pūjitā sadā bhadrāni passantu sukhitā hontu nibbhayā. Mātā ca amhesu sabbe rakkhantu no sadā yañca no bhāsamanehi pasutaṃ bāhuṃ tanno devānumodantu ciraṃ tiṭṭhantu sadātaṃ. Ye vā tañca bhujanta ca saṃsedasso pāpātikā rā hontu sabbe te anekā nirupaddavā passantu mā ca sāvajjamāgamā ciraṃ tiṭṭhantu lokasmiṃ sammāsambuddhasāsanā dasentaṃ tu naṃ maggaṃ satthavisuddhiyā yāva buddho tinānampi seṭṭhassa satthuno sammādesitā dhammassa pavattati mahesino sabbeti pāṇino buddhasāsane sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ evaṃ rājā jano pajaṃ rakkhantu sabbadā. Sambuddho uttamaṃ dhammamajjhagā mahāsaṅghaṃ pabodheti etitaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiṇṇannā hontampi vatthuto aññamaññaviyogā va iti buddhampanatthato buddho dhammassa bodhetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa iccekapaṭhame vitaṃ visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭibhājantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakālesehi hoti dukkhehi nibbutihi paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavatarāya ca upassakā ca sabbaso magadāti sambhusiṃsu rattaṃ jayamāname ārogiyā sukhañceva tato dīghāyutā pica sabbathūnañca sampattayo sukhaṃ sabbadā sukhitā bhavantu sampavattatu jayamānā ratnapālena tejā rattañca jayamāratikā devatā jayamānā ratnapālena dhammamisehi pūjitā siddhamātu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso. Nantañāṇaṃ catuddhammatthassabalaṃ karuṇādivasaṃ sakalapajanamapajjanamaṅgalaṃ saddhānatena satataṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradamabalaṃ purasiṃ dhīrantaropamathiṭṭhim dhīradhammagāyaṃ balaṃ katappavabhayākarasāgarassa sārañjanesu suddhataṃ sirasā namāmi loke kañcakkhumatūlā loke kasāramajjharamāradhammasāraṃ loke paṭhaviṃ sahāyabhā bhavantu loke. Kaccārutilakaṃ sirasā namāmi vituppamāṇamapamāṇamanātha sutaṃ susuddhanayanaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamattanaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṅkito sirasā namāmi nekkhammamantabalavarittaraddhāyatthamettambusāmi tagotamahāhutasaṃ paññāpadīpahaṃ mahantakallaṃ lokatthacaruppattaraṃ sirasā namāmi saddhammarājamapālā dhammasenaṃ saddhammadesahatthamarasukorasenaṃ saddhammadesanamanoharapere saddhammasāramakuttaṃ sirasā namāmi yuttaṃ sunirmalehi dosehi muttamakhīlehi savāsanehipayamappabhāgādhipasurakkhaṇā pamāropasobhitātanuṃ sirasā namāmi paññādivākaravinigatadesanābhānirūdhā sabbapāravādakaṇantakāraṃ rinā nivāritā lokadāpadukkhakicchāravisāraṃ sirasā namāmi yeyyañjanasakkarameva parigahitaṃ cāgāhi yānakaruṇāhi mahāsavāhi lokassa dukkhamavatheyya sukhappadāni bhogakkhaṇathamaturaṃ sirasā namāmi bhayamappabhavalayacārusurittacāpaṃ uṇṇāduddhajīvisanuddhāravisussāraṃ dhammaṃ vuvutthitānidhammitasādhu sabbaññumeghamanakaṃ sirasā namāmi pāpūpaṭāpānapālāna tapantaṃ aññatasantājānanājānanasānakaṃ sabbakassabbapāpakaṃ janānaṃ sabbabhibhūtasabbalas sirasā namāmi sukhattamamittābhūtiṃ namittavākusalamupajjitaṃ yantena tesu sattena virayamupānayantarogadubbhikkhadukkhāvikulasarīrakārāvasino hontu me. Cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so yāva khavāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā sānaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sirikititi visuddhā mātā atipiyā hoti mahāvajirarājino rañño bhūmiparasevati kālaṭṭhamanapiya sabbuddhamāmikā akāsaṭṭhikā puññakāminī makārinī hoti atisaññā viyaṭṭhikā sabbe saṅkhayyavāsinā sugatānapayuñjanī thiraṃ bhūmiparaṃ seṭṭhaṃ anupantātahitāhiṃ sampattiti karaññāni mahākāruññatejasā sipāni jīvanopāye satte ca anussati bahudīpikā dhammañca anugaṇhanti yoniso manodakārurakāya sabbattha buddhidāyinī bahukatte sikkhāpade pate vicakkhaṇā tasopakāramakāyikā sukhajīvino piyo so sañcati paggaṇhanti ca sabbadā. Idāni sāvano vuttā dvena navuceva sikkhā parisānantā khemassā jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena puññāna tejasā vijitaratnamātā sādīkāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayātihi pāpaggahehi muccantu ciraṃ kāyānaṃ siriputā visesato varakittiya sakko ca paññā yantu nirantaraṃ. Dāyanapiya khattiyo mahātejānubhāvo ca bahusatthavicchāno tassopasayo bāravo tayamānassa sampanno satthākaraṇakovido saṅghānupādānena dhammikarakkhakuttiyā sabbesaṃ samanānampi sabbesaṃ rattavāsīnaṃ sabbakiñcānikāreti sārathīkāri sabbaso mahārājaka aṅgehi anekehi samāpeto sārathāvuddhi santāne dhīracitti yo tasmā ṭhāne narindo yaṃ sampuññapuññapāramī varasaccakivassasaddasamo khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramindamahārājādhikāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hontu sabbadā. Rattābhipālanopayaṃ vicārayaṃ va yoniso rasaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pāpūtu sabbato ciñca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rajje patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyā mokkhāya ceva rakkhantu naṃ sadāti. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Kalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, dhammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, dhammaṭṭhānadāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ etha me bhante, ahaṃ bhante, pīti upacārasamādhiṃ yācāmi. 你属羊的，你可以多拜一拜。这座寺庙是在属羊的。大概下午6點。他早上是8點，下午6點。早上8點，晚上6點。majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me. Dukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Bhagavato Jīvakālayaṃ piṭakattaye sāsana niyyānike mokkhaparamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sattasopanam paṭhamaṃ uppajjaṃ āhapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe